Assalamualaikum warahmatullahi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज जमात अहमदिया के लिए bugün Ahmediye cemaati için çok sevinç verici ve bir bereket günüdür. Bunun içine Cuma'nın bereketleri de bir araya gelmiştir. Bundan aşağı yukarı 123 sene önce Kur'an-ı Kerim'in, İslamiyet'in tekrar canlanması için verilmiş olan gaybi bir haber tamamlanmış oldu. Aynı şekilde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği gaybi haber, verdiği detaylar ile birlikte tamamlandı ve Mesih-i Mevud'un zuhuru oldu. Ve biyetin başlangıcından beri ilkler ile birleşen ahirin cemaati yerine getirilmiş oldu, temellenmiş oldu. Daha sonra biz dahi şanslı insanlar arasına girdik ki bundan feyiz alanlarız. Kısacası her Ahmedi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetinin iddiasında bulunan her Ahmedi Müslümanın şunu kesin olarak zihnine yerleştirmesi gerekir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girmemiz üzerimize büyük bir sorumluluk taşıtmaktadır, bize vermektedir. İslamiyet'in tekrar canlanışı görevi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla başlamış oldu. Kendisine inananların dahi kendi hayatlarında bir inkılap yaratmasını ister bu görev kendilerinden. Ki biz de vaat edilen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verilen bereketlerden biz de payı alalım. Onun için her sene 23 Mart günü geldiği zaman biz Ahmediler yalnız şu kadarla mutlu olmamalıyız ki biz Yevmi Mesih-i Mevud gününü kutlamalıyız. Yahut elhamdülillah biz bu cemaate katıldık. Cemaatin başlangıcının tarihi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından biz bilgi edindik. Bu kadar söylemek yeterli değil. Yahut celsalar, toplantılar yaptık. Hepsi bu kadar değil. Aksine bundan daha fazla şuna bakmalıyız. Biz bu biyetin ne hakkını verdik? Bugün
muhasebe hesap yapma günümüzdür. Biatimizi yoklama günümüzdür. Biat şartlarına üzerinde düşünmemiz gereken bir gündür. Verdiğimiz sözü yenileme günüdür bu. Biat şartlarına amel etmek için, çaba sarf etmek için bir azim etmenin bir günüdür. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Allah-u Teala'nın verdiği sözünün tamamlanması üzerine Allah-u Teala'ya sonsuz tahmid ve tesbih yapmalıyız. Hamd etmeliyiz ve onun tesbihini çekmeliyiz. Aynı şekilde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e 100 binlerce salavat okumalıyız. Onun için bu önemi daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Ve bu önem biat şartları üzerinde düşünmek ve onlara göre amel etmeye şartlıdır. Bunu hatırlatmak için bugün tekrar ben size biat şartları ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleriyle bizden ne istiyor bu şartlardan onu biraz bir nebze açıklayacağım. İlk şart biat edenin kabul ettiği şart ve yerine getirilmesi konusunda verdiği söz şudur ki biat eden açık kalple söz versin ki ölünceye kadar şirkten uzak kalacaktır. Yani Allah'a ortak koşmayacak ölünceye kadar. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde diyor ki tevhid yalnız şunun adı değil ki ağızdan la ilahe illallah diyelim ve kalpte binlerce put bulunsun. Aksine her kim hangi bir işini, planını ve planını Yüce Allah kadar önem veriyorsa yahut Allah-u Teala yerine başka bir insana güveniyorsa yahut kendi nefsine Allah-u Teala vermesi gereken yüceliği nefsine veriyorsa bütün bu durumlarda Allah-u Teala'nın katında putperesttir. Puta tapandır. Putlar yalnız gümüş, altın ve demirden yahut taşlardan yapılanlar değildir ve onlara güvenilir. Aksine her söz yahut kişi yahut iş bir amel ki biz ona Allah-u Teala'nın hakkı olan yüceliği verirsek Allah katında o bir puttur. Unutmayalım ki gerçek tevhid Allah-u Teala onu kabul etmemizi bizden istedi ki onu kabul etmekle necat insana verilir. Şudur ki Allah-u Teala'yı kendi zatında her ortaktan ister put olsun, ister insan olsun, ister güneş, ister ay yahut insanın kendi nefsi olsun yahut kendi tedbiri olsun her şeyden uzak bulmak ve ona mukabil başka bir rızık veren, biz yücelik veren yahut düşüklük veren, düşüren kabul etmememiz lazım Allah yerine. Allah insana izzet verir ve düşürür. Yardımcı Allah'tan başka da yoktur. Aynı şekilde sevgimizi Allah-u Teala'ya halis etmeliyiz. İbadetimizi de ona halis etmeliyiz. Kibar olduğumuzu, küçük olduğumuzu, ümitlerimizi de ona bağlamalıyız. Bütün korkumuz ona bağlamalıyız. Onun için hiçbir tevhid bu üç çeşit olmadan kamil olamaz. Nedir bunlar bu üç şeyler? Birincisi zat bakımından tevhid. Yani şu ki Allah-u Teala'nın vücuduna mukabil bütün mevcudatı bir hiç saymak. Sanki yoktur. Halikatuz zat ve batılatul hakikat kabul etmek. Yani her şey kendi zatında helak olacaktır. Hiçbir değeri yoktur. Bir hiçtir. Ve bir anlamı yoktur. Allah-u Teala'nın önünde hepsi yalandır. İkincisi sıfatlar bakımından tevhid. Yani şu ki Rab olmak ve ilah olmak
yalnız Allah-u Teala'ya mahsustur. Onun dışında başkasına mahsus değildir. Yalnız Rab O'dur. İlahlık kuvveti de O'ndadır. Bütün kuvvetlerin menbaıdır O. Kaynağıdır. Diğer olarak değişik insanları yetiştirenler görünüyor. Biz onlardan istifade ediyoruz. Bunlar Allah-u Teala'nın elinin bir sistemidir, bir nizamıdır. Bizim fayda elde ettiğimiz insanlar Allah-u Teala'nın nizamının bir parçasıdır. Üçüncüsü, kendi sevgimizi, doğruluğumuz konusunda tevhid, yani sevgi vesaire yalnız Allah-u Teala'ya mahsus olmalı, başka birisini ona ortak olmamalı. Yalnız Allah'a ibadet etmeli. Sonra ikinci şart nedir? Biyetin şu ki yalan ve zina ve kötü harama bakmak ve zulüm ve hiyanet ve fesat ve isyan yollarından uzak duracağım diye söz veriyor insan. Nefsani coşkular zamanında ben onlara yenilmeyeceğim. Ne kadar beni kışkırtıran bir his olsun. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki asıl gerçek şudur ki bir insan bu nefsani hislerden uzaklaşmadıkça ki bunlarda onu doğruluktan alıkoyarlar, bunlardan uzak durmadıkça gerçekten doğru sayılamaz. Çünkü eğer insan yalnız doğru söylerse bir zararı yoksa kendisinde ve kendi saygısını, hürmetini, namusunun tehlikeye girdiği zaman yalan söylerse ve yalan doğruluk yapmaktan çekilirse o zaman divane ve çocuklardan ne farkı var? Dünyada hiç kimse olmayacak ki insan boşu boşuna yalan söylesin. Böyle bir durum, böyle bir doğruluk eğer terk edilirse gerçek ahlaka girmeyecektir. Doğru söylemenin büyük bir zamanı insanın canının, malının yahut namusunun tehlikeye girdiği andır. Allah-u Teala'nın talimatı bunda şudur ki فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْاَوْسَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ وَلَا يَابَ الشُّهَدَاءُ اِذَا مَا دُعُوا وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَإِذَا قُلْتُمْ فَادِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ أَوِ الْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا وَالصَّادِقِينَ وَالصَّادِقَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ. Bunun mealinde diyor ki putlara ibadet etmeyin ve yalan dahi söylemeyin. Çünkü yalan dahi bir puttur ki ona güvenen Allah-u Teala'ya güvenmekten vazgeçmiş olur. Yalan söylemekle Allah ta elden gitmiş olur. Sonra doğru şehadet için çağrıldığınız zaman inkar etmeyiniz. Ve gerçek şehadeti saklamayınız. Her kim saklarsa onun kalbi günahkardır. Söylediğiniz zaman öyle şey söyleyin ki %100 doğru olsun ve adil olsun, insaf sözü olsun. Velev ki sizin akrabanız aleyhinde dahi olsa hak ve adaletten yana olun. Her şehadetiniz Allah için olmalı. Yalan söylemeyin. Eğer doğru söylemekle canlarınız tehlikeye girerse yahut anne babanıza zarar gelirse yahut başka akrabalara, mesela oğlunuz, yine doğru söyleyin ve hiçbir kavmin düşmanlığı sizi doğruluktan alıkoymasın. Doğru erkekler ve doğru kadınlar büyük ecirler elde edecekler. Onlar diğer insanlara da nasihat ederler ve yalancıların sohbetinde bulunmazlar. Sonra bunun hakkında daha fazla şöyle diyor. İkinci şartın birçok
konusu var. Zinaya yaklaşmayın, yani öyle durumlardan uzaklaşın ki bu böyle bir düşünce de insanın kalbine girmesin. Ve bu günahı yapabilme imkanı olduğu yollardan da uzak durun. Her kim bu günah yaparsa kötülüğü sona erdirir. Bazı kanallar var, bazı internet üzerinde verir. Amirül Müminin diyor ki bütün bunlar bu kötülüğe götüren yollardır. Gözün dahi bir zinası vardır, ondan da uzak durmalıyız. Her çeşit insanı kötülüğe götürenden uzak durun. Zinanın yolu çok kötüdür. Yani menzili meksude ulaşmaktan, son hedefe ulaşmaktan sizi alıkoyar. Sizin hedefiniz ne olmalı? Allah-u Teala'nın rızası ve son menziliniz de budur. Ve bunun yolunda bu bir mani olur. Sonra ikinci şart hakkında, mesela harama bakmak. Bunun hakkında diyor ki Kur'an-ı Kerim'de insanın bazı zaafları göz önünde bulundurarak Kur'an-ı Kerim bize güzel talimat verir. Kullil mu'minina yaghuzzu min absarihim ve yahfazu furucahum. Zalika azka lahum. İman sahiplerine de ki gözlerini alçak tutsunlar, bakışlarını alçak tutsunlar ve namuslarını korusunlar, avrat yerlerini korusunlar. Furuc yalnız avrat yeri değil, kulaklar ve her çeşit delik buna dahildir. Ve buna muhalefet edilmiştir ki namahrem kadının sesi dahi duyulsun. Sonra unutmayınız, binlerce tecrübeden bu ispat edilmiştir ki Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeylerden insanın mutlaka uzak durması gerekir. Sonra diyor ki İslam her iki kadın ve her iki erkek için böyle bir şart koşmuştur. Tesettür emri nasıl erkek için, kadınlar için gerekliyse erkek için dahi aynı şekildedir. Bakışı alçak tutmak, oruç, halal ve haram ve bütün diğer buyruklar arasında geleneği bırakmak, terk etmek, bütün bu buyruklar öyledir ki İslamiyet'in kapı çok dardır. Ve bu yüzden herkes bu kapıdan içeri giremez. Kötülüklerden uzak durmak için diyor ki bu kötülükten insan haddini aşarsa ve Allah-u Teala'nın buyruklarına nefret duymaya başlarsa ve dünyanın eğlencelerine dalarlarsa, Müslümanlar böyle yaptıkları zaman Hülagu ve Cengiz Han eliyle bunlar helak edildiler. Yazılıdır ki o zaman gökten ses geliyordu. Eyyuhal kuffaru uktulul fuccar. Ey kafirler, facirleri öldürün. Fasık ve facir insan kafirden daha düşüktür. Nefret edilmeye değerdir Allah'ın gözünde. Sonra fesattan korunmak için diyor ki bazı insanlar sizi terk ediyorlar. Sebebi şu ki siz Allah-u Teala'nın cemaatine girdiniz. Onlarla fesat etmeyin, kavga etmeyin. Onlar için dua edin gaybane. Allah-u Teala onlara da iç gözü versin. Size verdiği gözü. Siz pak örnekle gösterin ki siz güzel yolu benimsediniz. Söyleyin bana, bakın bana Allah-u Teala emretmiştir ki herkese size nasihat edeyim ki her çeşit fesad yollarından uzak durun. Size küfür edildiği zaman yine susun. Kötülüğün karşılığını hayır ile verin. Eğer bir fesad yeri varsa oradan bırakıp gidin. Ve tatlı sözle cevap verin. Ben bazen diyorum ki birisi bu cemaatin üyesi olduğu halde başkasıyla kavga etmiştir. Ben bunu asla sevmem. Allah-u Teala da istemez ki bir cemaat dünya için bir örnek olacak. Öyle bir yola girsin ki takva yolu değil. Ben şunu da size söyleyeyim. Allah-u Teala şuraya kadar emir vermiştir. Eğer birisi bu cemaatin içinde kalarak sabır ve tahammülden geçinmiyorsa bu cemaate girmiş sayılmaz.
Coşkunun sebebi belki şu olabilir. İnsanlar bana küfür etsinler. Bana pis kötü küfürler savrulur. Bunu Allahu Teala'ya havale edin. Benim görevimi Allahu Teala'ya havale edin, bu işimi. Siz sabredin. Ve Pakistan'da Ahmedilere sık sık bu söylüyor. Çünkü artık bu pis küfürler sona erdirilmiştir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhinde. Ve bunun halli yalnız şudur ki dua edelim ve çok dua edelim. Sonra nefsani coşkulardan korunmak için der ki, akıl ve insan zamirinin şehadet ettiği şeyi kabul edin. Ve Allah-u Teala'nın kitaplarını da kabul ettiği sözleri yerine getirin. Zina işlemeyin, yalan söylemeyin, harama bakmayın. Her çeşit fisik, günah ve hiyanet ve fesad ve isyan yollarından uzak durun. Nefsani coşkularına eğilmeyin. 5 vakit namaz kılın. Çünkü 5 vakit insana inkılap olur insanın üzerinde ve Resulullah'a teşekkür edin. Ona salavat okuyunuz. Çünkü ancak bu karanlık yolunda yeniden size Allah yolunu gösteren de ancak O'dur. Sonra 3. şart, biatin şartı şudur. 5 vakit namaz, Allah ve onun Resulünün emrine göre 5 vakit namaz kılacak. Ve elinden geldiğince teheccüd namazını dahi kaçırmayacak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuyacak ve her gün Allah'tan günahlarının affını dileyecek ve istiğfar eyleyecek durmadan ve iç kalp sevgisiyle Allah-u Teala'nın minnetlerini hatırlayarak ona hamd edecek. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki, ey insanlar, ey bütün insanlar ki benim cemaatim sayıyorsunuz. Gökyüzünde benim cemaatim o zaman sayılırsınız ne zaman ki gerçekten takva yollarında yürürsünüz. Onun için 5 vakit namazınızı öyle korkuyla eda ediniz ki sanki siz Allah'ı görüyorsunuz. Kendi oruçlarınızı sıdk ile, doğrulukla tamamlayınız. Her kime zekat farz ise zekat versin. Her kime hac farz edildiyse ve bir mani yoksa o da hac etsin. Hayırı süsleyerek yapın ve kötülüğü terk edin. Hiçbir amel Allah-u Teala'ya ulaşamaz ki takvadan boştur. Her hayırın kökü takvadır. Eğer bir amelde bu kök yoksa, eğer bu kök zayi olmadıysa öyle bir amel dahi zayi olmayacak. Sonra diyor ki, namaz öyle bir şeydir ki bunun vasıtasıyla gök insana eğilir. Namazın hakkı verilirse Allah insana yaklaşır. Namazın hakkını veren düşünüyor ki ben öldüm ve onun ruhu Allah-u Teala'nın kapısı önüne eğilir. Öyle namaz olursa hangi evde öyle bir ev asla mahvolmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer Nuh zamanında namaz olsaydı onlar berbat olmazlardı. Zekat meşrutur, oruç meşrutur, hac meşrutur ama namaz şartlı değil. Hepsi bir defa var. Fakat namaz 5 defa her gün kılmalıyız. Onun için tam namaz olmadıkça bereketle onunla elde edilen bereketle olmayacak. Ve biyetin hiçbir faydası da olmayacak. Sonra teheccüd hakkında diyor ki geceleyin kalkınız ve dua ediniz ki Allah-u Teala size kendi yolunu göstersin. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları dahi yavaş yavaş terbiye edildiler. Daha önce neydi? Bir çiftçinin atı tohum gibiydiler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tohum attı. Kendileri için dua etti. Tohum güzeldi ve yerde, toprak da güzeldi. Böylece güzel meyve yetişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yürüyorsak onlar da aynı şekilde yürürlerdi. Gece ve gündüzü beklemezlerdi. Siz tevbe ediniz açık kalpliyle
teheccüd namazı için kalkınız, dua ediniz, kalbinizi temizleyiniz, zayıflardan uzaklaşın ve Allah-u Teala'nın rızası için sözlerinizi ve amelinizi ona göre ayarlayın. Sonra salavat hakkında diyor ki insan aslında bir kuldur. Kulun görevi şudur ki Malik ne emir verirse onu kabul etsin. Aynı şekilde eğer kabul istiyorsanız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den feyiz alınız, o zaman onun kölesi olunuz. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala der ki kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim. Burada benim kullarımdan murad mahlukat değil, Resulullah'ın kölesi olmak için gereklidir ki kendisine salavat okuyalım ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hiçbir buyruğuna karşı çıkmayalım. Bütün buyruklarına bağlı kalalım. İstiğfar eyleme konusunda diyor ki Allah'tan kuvvet talep edersek, yani istiğfar eylesek, Ruhul Kudüs'ün yardımıyla insanların zaafı giderilebilir ve insanlar günahtan uzaklaşabilirler. Peygamberlerin olduğu gibi eğer öyle insanlar varsa ki günahkar olmuşlardır, o zaman istiğfar onlara şu fayda verebilir ki günahın neticesinden yahut azaptan korunurlar. Eğer günah işledilerse istiğfar eylemekle onun kötü neticelerinden korunabilir. Allah-u Teala'nın cezasından korunur. Çünkü nurun gelmesiyle karanlık baki kalamaz. Ve suç işleyen istiğfar eylemezler ve Allah'tan kuvvet istemezler. Onlar suçlarının cezasını çekerler. Dördüncü şartiyetin şudur ki genel halka genellikle, amme halka ve özellikle Müslümanlara nefsani coşkularıyla hiç caiz olmayan bir eziyet vermeyecek. Ne eliyle, ne diliyle, ne de başka bir yolla. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki ilk ahlak vasfı affıdır. Affetmek. Yani başkasının günahını bağışlamak. Bunda hayır şudur ki günah işleyen bir zarar verir ve kendisine zarar verilsin, buna değer olur. Ceza verilsin, hapsedilsin, para cezasına çarptırılsın yahut onu dövelim. Ama eğer onu affetmek eğer gerekli olursa kendisi için bir hayırdır. Bunda Kur'an-ı Kerim'in talimatı şudur. وَالْقَازِمِينَ الْغَيْزَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ جَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا وَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ. Yani hayırlı insanlar onlardır ki öfkelerini yerler ve günahı affederler. Günah ne kadar işlenirse aynı şekilde mükafatı karşılığı vardır. Ama her kim affederse ve günah ile bir affetmekle bir ıslah olursa, o affederse, tam afıv yerinde ise, yabancı bir yerde değil ise, affetmenin faydası varsa, kısacası onun mükafatını mutlaka elde edecek. Sonra diyor ki insan hayasız olmamalı. Mahluka kötü davranmamalı. Sevgiyi göstermeli. Kendi nefsani hislerinden dolayı başkasına kötü davranmamalı. Duruma göre. Sonra aciz hakkında diyor. Acizlik. Allah-u Teala'nın azabı gelip tövbe kapısını kapanmadan önce tövbe ediniz. Dünyadan insan korkar. Niye Allah-u Teala'nın cezasından insan korkmaz? Bela gelirse insan mutlaka onu tadacaktır. Herkes teheccüd namazına kalkmalı. 5 vakit namazı dahi elde etmeye çalışmalı. Tevbeden murad şudur ki her çeşit pislik ve Allah-u Teala'nın isyanını terk ederek doğru bir değişiklik yaratsın ve ileri adım atsın. Takvayı benimsesin. Böylece Allah-u Teala merhametini çekecektir. İnsanın adetlerini, güzel ahlak onlara sokmaya çalışın. Öfke olmasın.
tevazu ve alçakgönüllülük olsun öfke yerine. Güzel ahlakı düzeltmekle elinizden geldiğince sadaka dahi verin. Yutumuna ta'ama ala hibbehi miskinen ve yetimen ve asira. Allah-u Teala'nın rızası için miskinlere, yetimlere yemek verirler ve yalnız Allah-u Teala'nın rızası için veriyoruz derler. Ve çok korkunç günden korkuruz derler. Kısacası dua ve tövbe yapın ve sadaka verin ki Allah-u Teala kendi lütfuyla size muamele yapsın. Sonra 5. şart şudur. İster sıkıntı olsun, ister refah olsun, ister nimet olsun, ister bir musibet olsun, Allah'a vefalı kalacak ve mutlaka Allah-u Teala'nın kaderine razı olacak ve her çeşit zillete katlanmaya hazır olacak onun yolunda. Ve hiçbir musibet geldiği zaman Allah'tan yüzünü çevirmeyecek. Aksine ileri adım atacak Allah'a doğru. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki insanlardan en yüce insanlar Allah-u Teala'nın rızasında kendilerini kaybetmiş olurlar, canlarını satarlar ve Allah-u Teala'nın rızasını satarlar. Allah-u Teala'nın rızasını satın alırlar, kendi canlarını satarlar. Canlarını aldırış etmezler. Bunlar üzerinde Allah-u Teala'nın merhameti olur, rahmeti olur. Allah-u Teala bu ayete der ki bir ayete işaret ediyor. Sıkıntılardan kurtulmuş olan odur ki benim yolumda ve benim rızam yolunda canını verir. Ve Allah-u Teala'nın kuluyum ben diye ispat eder. Halk hizmeti için yapılmış olduğunu da gösterir. Sonra Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için Allah-u Teala'nın sevgisini elde eden Allah-u Teala'nın rızasını elde eder. Allah-u Teala'nın rahmetini elde eden onlardır. Her mümin aynı durumdadır. Eğer ihlas ile, vefa ile Allah'ın olursa Allah-u Teala onun velisi olur. Eğer imanın binası köhne ise o zaman tehlike söz konusudur. Her kim Allah'ın olursa Allah-u Teala onu korur. O herkesin Allah'ıdır ama her kim kendisini özelleştirirlerse onlara Allah-u Teala öz tecellisini indirir. Allah için öz olmak şudur ki nefs tamamen yok olsun. Onun için ben sık sık cemaatime diyorum, biyet ile nazlanmayın. Eğer kalbiniz temiz değil ise o zaman elinizi hareket ettirmenizin faydası nedir? Ama her kim gerçekten tövbe ederse ona yeni bir hayat bahşedilir. 6. şart şudur ki geleneklere ve hava ve havesten uzaklaşacak. Allah-u Teala'nın hükümetini başının üzerine kabul edecek. Kâlallah ve kâler Resulü her işinin yolunda kendisine destur bulacak, yol bulacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu konuda bundan önce bir hadis okuyayım. Bir hadis vardır. Hazreti Amr bin Avf beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim benim sünnetim arasından herhangi bir sünneti ihya ederse Kâle Resul'dan bahsediyoruz ki insanlar ona bağlı kalmaya başlasınlar. Sünneti ihya edene dahi amel edenler kadar sevap verilecek ve onların ecri eksilmeyecek. Her kim bir bidat icat ederse ve insanlar onu benimserlerse ona üzerine amel edenlerin günaha kadar kendisine de günah yazılacak ve o bidat yapanların cezası eksilmeyecek. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala Kur'an-ı Şerif'te demiştir. Kul intum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah-u Teala'nın sevgilisi olmak için yalnız Resulullah'a itaat bir yoldur. Başka hiçbir yol yoktur ki sizi Allah ile birleştirsin. İnsanın hedefi
Yalnız bir tek vahid la şerik olmalı. Şirk ve bidattan uzak durmalıyız. Resul'e tabi ve heva hevese tabi olmamalıyız. Tekrar söylüyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğru yol dışında insan başarıya ulaşamaz. Bizim bir tek Resulümüz var. Bir tek Kur'an vardır. Bu Resul'e nazil indirilmiştir bu Kur'an. Ki ona tabi olmakla biz Allah'ı elde edebiliriz. Bugünlerde fakirlerin ortaya çıkardıkları ve sufilerin duaları ve virdleri ve salavatları ve vazifeleri hepsi doğru yoldan ayırmanın yollarıdır. Bunlardan uzak durun. Onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatemul Enbiya olduğunun mührünü bozmak istediler. Sanki kendi şeriatını uydurdular. Siz unutmayınız. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın buyruğuna karşı çıkmak, namaz ve oruç, bunun dışında karşı çıkmak değil, bunlara bağlı kalmak dışında başka bir yol yoktur. Bu yolları terk eden unutmuştur. Yeni bir yol uyduran başarısız ölecek. Allah-u Teala'nın buyruğuna tabi olmayan, diğer yollarla onu arayan ölecek mutlaka. 7. şart budur ki kibir bencilliği bırakacak ve alçak gönüllülükle ve güzel ahlak ile miskin bir şekilde hayatını geçirecek. Kibir hakkında Allah-u Teala der ki ben doğrusunu söylüyorum. Kıyamet gününde şirkten sonra kibir kadar büyük bir bela yoktur. Bu öyle bir beladır ki her iki cihanda insanı küçük düşürür. Allah-u Teala'nın merhameti her kim Allah-u Teala inanıyorsa, onu tek biliyorsa ona yardım eder. Onun günahlarını affettirir. Ancak Allah-u Teala kibri affetmez. Şeytan dahi tek oluşunu ileri sürüyordu ama başının içinde bir kibir vardı. Adem aleyhissalatü vesselam Allah'ın sevgilisiydi. Onu küçük gördü. Onun için lanetlendi ve öldü. Onun için ilk günah ki vasıtasıyla insan ebediyen helak oldu kibir idi. Eğer kibir varsa yahut gösteriş varsa yahut bencillik varsa yahut tembellik varsa öyle şey değil ki kabul edilesiniz. Siz birkaç sözü alarak kendinizi aldanmayasınız. Biz yapmak istediğimizi yaptık. Bunu demeyiniz. Allah-u Teala der ki sizin üzerinizde tam bir inkılap gerçekleştin ve sizden ölüm ister. Ondan sonra o sizi diriltecektir. Sonra miskinler hakkında diyor ki eğer Allah-u Teala'yı aramak istiyorsanız miskinlerin kalplerinin yanında arayınız. Onun için peygamberler miskin oldular. Büyük bir kavmin insanları küçük kavmin insanlarıyla alay etmesinler. Benim ailem büyük demeyiniz. Allah-u Teala der ki benim yanıma geldiğiniz zaman sormayacağım sizin kavminiz nedir. Amelinizi soracağım. Resulullah peygamberi dedi ki kendi kızına, ey Fatıma kızına dedi ki Allah-u Teala zatı sormayacak. Eğer kötü bir iş yaparsan Allah-u Teala seni affetmeyecek ki Resul'ün kızısın. Onun için işinizi baka baka yapınız. 8. şart şudur ki din ve dinin saygınlığı ve İslam sempatisini, sevgisini çocuklarınızdan, anne babanızdan, bütün akrabalardan daha üstün sayınız. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki İslamiyet'in dirilmesi bizden bir fidye ister. O nedir? Bizim bu yolda ölmemiz. Bu ölümdür ki İslamiyet'in hayatı bundadır. Müslümanların hayatı da bundadır. Ve Allah-u Teala'nın tecellisi de bununla görülür. Ve bunun adı İslam'dır.
Bu İslamiyet'i yaşatmak ister Allah. Ve bunu yapmak için büyük bir cemaat oluşturmalıydı. Onun için o Hakim ve Kadir beni seçti insanların ıslahı için. Geliş gayesi ıslah etmektir ve biz inananların mutlaka bunlar üzerinde düşünmeliyiz. Sonra 9. şart şudur ki insanların faydası için çalışacak. Elinden geldiğince Allah-u Teala'nın verdiği kuvvetlerle insanlara fayda verecek. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki unutmayınız, Allah-u Teala hayırı çok sever ve o ister ki onun mahlukuna sevgi gösterelim. Eğer kötülüğü sevseydi o kötülüğü emrederdi. Ama Allah-u Teala'nın şanı bundan daha yücedir. Subhane ve Teala şanuhu. Benimle alaka kuranlar hangi dinden olursa olsun herkese ayrım yapmadan hayır yapın. Çünkü Kur'an'ın talimatı budur. Ve yutemune ta'ama ala hubbehi miskinen ve yetimen ve asira. Esirler gelirlerdi, genellikle kafirler olurlardı. Şimdi bakınız. İslam sevgisinin sonu nedir? Kur'an dışında başka hiçbir dinde bu kamil talimat yoktur. Sonra der ki ben çok üzülüyorum. Her gün bunu duyuyorum ki birisi bu günah yaptı, birisi bu iş yaptı. Ben bunlardan mutlu olmuyorum. Cemaatimi bir çocuk sayıyorum diyor daha. Fakat umarım Allah-u Teala bunu kemale ulaştıracak. Siz de mücahede ve dua ediniz ki Allah-u Teala lütfunu indirsin. Çünkü onun lütfu olmadan insan bir şey elde edemez. Onun lütfu olursa her yol açılır. Sonra der ki onun kullarına merhamet ediniz. El ile dil ile onlara zulmetmeyiniz. Ve insanların faydası için çalışınız. Ve kibir göstermeyiniz. İster sizin hizmetçiniz olsun. Küfür etmeyiniz. İster velev ki o size küfür etsin. Halim, selim olun ki kabul edilesiniz. Büyük olarak küçüklere merhamet edin. Onları küçük düşürmeyin. Ve bilgili olarak ahmaklara nasihat edin. Onları gösteriş vasıtasıyla küçük düşürmeyin. Zengin olarak fakirlere hizmet edin. Onlara kibir göstermeyiniz. Helaket yollarından uzak durunuz. 10. şart budur ki bu acizi Allah-u Teala'nın rızası uğruna bir kardeşlik ilişkisine girecek ve söz verecek ki her hayırlı konuda bana tabi olacağına dair bir söz verecek. Ve o kadar yüce mertebe ulaşacak ki onun benzeri dünyada hiçbir alakada, hizmetçilerde bulunmasın. Diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselam insanın Allah-u Teala helali helal kılar ve kötülüğü kötü der ve insanların üzerinden altında ezildikleri yükleri uzaklaştırmaktadır. Onun için her kim ona inanacaksa ve ona kuvvet vereceklerse ve o nura tabi olacaklarsa Resulullah ile birlikte indirilen onlar her çeşit zorluklardan kurtulacaklardır. Maruf buyruklar bunlardır ve bunlara bağlı kalmak gereklidir. Bir insanın maddi kurtuluşu da bundadır. Sonra der ki bana koşunuz, bana geliniz. Zamandır ki şu anda her kim bana koşarsa ben ona tam kasırga anında gemiye binen birisine benzeteceğim. Ama her kim bana gelmezse onu göreceğim ki kendisini o kasırgaya
o tufana, fırtınaya maruz bırakmaktadır kendisini. Ben Resulullah'ın bir gölgesiyim. Ki bu zamanın körleri beni kabul etmediler ve beni küçük saydılar. Ben Muhammed Mustafa'nın gölgesiyim. Onun hizmetçisiyim. Onun kuluyum, kölesiyim. Şimdi bize nasihat ederek sonunda diyor ki, ey benim aziz dostlarım, benim sevgili dostlarım, benim vücudumun yeşil yaprak, yeşil dalları, siz benim cemaatime girmişsiniz. Kendi hayatınızı, malınızı veriyorsunuz. Rahatınızı feda ediyorsunuz. Benim dostum kimdir? Ve benim akrabam kimdir? Her kim beni tanır. Beni kim tanır? Yalnız bana inanır ki ben gönderildim. Ve beni kabul eder. Ben bu dünyadan değilim. Onun için bu dünya beni tanıyamaz. Her kime bu alemden payı verilirse onlar beni kabul ederler. Ve kabul edecekler. Her kim beni terk ederse beni gönderen Allah'ı terk eder. Ve her kim benimle bağlı kalırsa Allah Teala ile bağını kurar. Benim elimde bir çırağı vardır. Her kim gelirse bu nurdan pay alacak. Ama her kim vahime ve kötü zandan uzak kaçarsa, vahimeye kapılırsa karanlığa düşürülecek. Bu zamanın koruyucu kalesi benim. Her kim benim girerse hırsızlardan ve kötü insanlardan korunacak. Ama her kim benim duvarlarımdan uzak kalmak isterse her taraftan ölüm onu yakalayacaktır. Onun naaşı dahi baki kalmayacak. Benim içime giren kimdir? Hayırı benimseyen ve eğriliği bırakıp doğruluğu üzerine bağlı olan, şeytanın kölelerinden uzaklaşan, Allah-u Teala'nın bir kulu olan her kim bunu yaparsa o bendendir ve ben ondanım. Ama böyle yapmakta ancak öyle birisi kadırdır ki Allah-u Teala kendisini nefsi müzekkinin gölgesini bahşeder. O zaman sanki içinde hiçbir ateş yok idi gibi olur öyle birisi. Nefsin ateşi sönmüş olur nefsini temizlediği zaman. Sanki içinde hiç ateş yoktu. O zaman o ilerleme için üzerine ilerleme gösterir. Ve Allah-u Teala'nın ruhu içinde bulundukça ve büyük bir tecelli ile Rabbul Alemin'in onun kalbine müstevli olursa, orada yani arş kurarsa bu demektir. O zaman onun insanlığı yok olur ve yepyeni bir insanlık söz konusu olur. Allah-u Teala yeniden kendisiyle alaka kurar ve cennet hayatını bu dünyada kendisine bahşeder. Onun için bu öyle bir talimattır ki buna bağlı kalmakla Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizden beklemiştir bunu. Gerçek biat edenin bir ölçüsünü yaratmıştır. Onun için bugünlerde muhasebe etmeliyiz. Bu şartlara göre hayatımızı geçiriyor muyuz? Allah-u Teala bizim zaafımızı ve hatalarımızı affeylesin, onları uzaklaştırsın, yok etsin ve kendi hayatımızda temiz değişiklikler yaratmamızı bize nasip etsin. Eğer bizim içimizde bir hayır varsa onun derecesi daha da yükselsin. Allah-u Teala onu daha yükseltmemizi bize nasip etsin ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetinin gayesini yerine getirenler olalım. Bugün ben birkaç dakika aldım Pakistan ile alakalı olarak. Pakistan 23 Mart'ta Pakistan Yom-i Pakistan İstiklal Günü kutlanmaktadır. Pakistanlı Ahmedilere diyeceğim ki dua edin.
ülkenin içinden geçtiği bu devir çok tehlikelidir. Allah-u Teala bu ülkeyi korusun. Ahmediler uğruna bunları korusun. Çünkü Ahmediler bu ülkeyi korumak için çok dualarda bulundular. Ama yine denir. Onun için ben gerçekleri sayacağım. Ahmediler bu nasıl bunu yaptılar bu ülkeyi. Devri Cedid adlı bir gazete vardı. 1923 senesinde yazdı. Chaudhry Zafarullah Han hakkında. Punjab Council'in bütün Müslümanların temsilcisi olmak hakkına sahiptir. Onlar ihtiyaç gördüler. Punjab tarafından birisini İngiltere'ye gönderim. Chaudhry Zafarullah Han'ın zatı idi ki onlar onu seçtiler. Chaudhry Bey kendi parasını sarf ederek ve İngiliz hükümetine ve politikacılara güzel bir şekilde bu meseleyi onlara arz etti. En azından bir gazeteci hiçbir zaman bunu inkar edemez. Bu öyle gerçeklerdir. Sonra edep sahiplerinden birisi Mevlana Muhammed Ali Cevher vardı. Hamdard adlı gazetesinde 26 Eylül 1927'sinde diyor ki eğer Mirza Beşiruddin Mahmud Aman'a teşekkür etmezsek günah yapmış oluruz. Onlar bütün inanç değişikliğe rağmen bütün Müslümanlara hizmet ediyorlar. Ve İslamiyet'in bu düzenli cemaatin ameli diğer insanlar için özellikle ve mollalar için özellikle bir örnek olacaktır. Mevlana Muhammed Ali Cevher Bey dahi yalnız Ahmediye cemaatinin çabalarını methetmekle kalmayıp diğer Müslümanlara arasına saymaktadır. Halbuki bugünlerde Ahmediye tarihinden Ahmediye cemaatinin ismi çıkarılmaya çalışılmaktadır. Ne tarihi bakımından Müslümanlar zaten yasal olarak dahi kabul etmezler. Aynı şekilde bir Hoca Hasan Nizami adlı bir edebiyatçı vardır. Yazdı, dedi ki o konferansta her Hindu ve her Müslüman ve her İngiliz Chaudhry Zafarullah Han'ın yeteneğini kabul etti. Ve dedi ki Müslümanlar arasında eğer bir insan varsa ki ağzından kötü bir ağzını çıkarmıyorsa ve bu zamanın politikasını da iyi anlıyorsa o Chaudhry Zafarullah Han'dır. 1934 senesinde Pakistan'ın Terakkisi ve Ahmediye Cemaati adlı kitapta bunu yazmıştır. Doktor Aşık Hüseyin Bathalevi yazıyor, diyor ki Golmez Conference adlı insanlar arasında en başarılı Aga Khan ve Chaudhry Zafarullah Han idi. Bu da bir kitap vardır. İkbal'ın son 2 yılı. İkbal Akademi Pakistan tarafından yayınlanmıştır. Sonra Hazreti Kaizdi Azem Muhammed Ali Jinnah bizzat siyasete geri gelmek konusunda İngiltere'den Hindistan'a gitmek konusunda dedi ki ben hissettim ki ben Hindistan'a yardım edemeyeceğim. İngiltere'ye geldiydi. Hinduların zihinlerini de değiştiremem, Müslümanların gözlerini de açtıramam. Sonra gelip Londra'ya yerleştim ve burada kalacağıma karar verdim. Reis Cafri Bey yazıyor. O zaman Ahmediye cemaati onu tekrar geri almaya çalıştı. İkinci halife Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh Mevlana Abdülrahim Dard Londra caminin imamını gönderdi. Kaide azıma baskı yap ki geri gelsin.
ve Müslümanlara liderlik yapsın ki onların hakkını elde edilebilsinler. Sonunda Kaid-i Azam Hindistan'a geri döndü ve Müslümanlara hizmet etmeye başladı. Ve dedi ki the eloquent persuasion of the imam left me no escape. Yani caminin imamı, Londra caminin imamının güzel sözleri, akıcı sözleri öyle bana nasihat etti ki benim için bir kaçış yolunu baki bırakmadım. Ben kaçamadım. Sonra meşhur sahafi Muhammed Şefik Mimşin yazıyor. Muhammed Şefik, Mr. Liyakat Ali Han ve Abdurrahim idi ki Muhammed Ali Cinah'ı teşvik ettiler kendi iradesini değiştirmeye, geri gelip siyasetini yapmaya. Bunun neticesinde Cinah 1934 senesinde geri döndü ve Hindistan Büyük Millet Meclisi'nin üyesi seçildi. Sonra muhalifler dahi kabul ettiler. Ahrar Meclisi bir kitap vardır. Müslim Lig ve Mirzailer orada açık yazdılar. Mr. Jinnah Kuvveta'da bir konuşma yaptı ve Mirza Mahmud'un Müslim Lig'i himayet ettiğini beyan etti ve onu benimsedi ve ondan sonra seçimler başladığı zaman bütün Ahmediler Müslim Lig'e oy verdiler. Mevlevi Mir İbrahim Sialkoti Peygamber Hidayet ve Taide Pakistan'ın ve Müslim adlı eserinde yazıyor ki Ahmedilerin İslamiyet'in bayrağı altında gelmesi şunun delilidir ki gerçekten Müslim Lig Müslümanların tek temsilci cemaatiydi. Ahmediler Müslümandır ve Pakistan'da da büyük rol oynadılar. Sonra Chaudhry Zafarullah Han'ın hizmetleri, Hamid Nizami Nuvay Vakit gazetesinin Nuvay Vakit bugünlerde Ahmedi cemaati aleyhinde değiştiriyor çünkü değişmiştir artık siyasetleri, dünyanın maddiyatına bakıyorlar ama o günlerde Hamid Nizami Bey onun temelini atan diyor ki 4 gün Chaudhry Sar Muhammed Zafarullah Han Müslümanlar tarafından en güzel bir şekilde, delilli bir şekilde, akıllı bir şekilde tartışma yaptı. Başarı vermemek Allah'ın elindedir ama Chaudhry Zafarullah Han Müslümanların nasıl temsil ettiyse Müslümanlar kabul ettiler ki hak sözünü en güzel bir şekilde Chaudhry Zafarullah Han söylemiştir. Sar Zafarullah Han az bir zaman elindeydi ama ihlas ve yeteneğiyle kendi görevini en güzel bir şekilde yerine getirdi. Biz kesin inanıyoruz ki bütün Müslümanlar onun inancına bakmadan onun işine methedecekler işini. Sonra 53 senedeki fesatlar oldu, yağmalar Ahmediye cemaati aleyhinde. O gün Justice Munir adlı bir hakim dedi ki Ahmedilerinde uyduruk sözler söylediler. Gurdaspur şu sebepten dolayı Hindistan'a gönderildi ki Ahmediler belli bir kötü bir yol seçtiler ve Kaid-i Azam kötü bir deliller ileri sürdü. Fakat Chaudhry Munir hakim diyor ki ben Chaudhry Zafarullah Han ile birlikteydim. Onun üyesiydim. Chaudhry Zafarullah Han'a teşekkür etmeyi uygun görüyorum. Chaudhry Zafarullah Han Gurdaspur konusunda eldi. Bu gerçektir. Boundary Commission'ın buyrukları bunu gösteriyorlar. Her kim bununla ilgi gösteriyorsa kayıda bakabilir. Chaudhry Zafarullah Han Müslümanlar için
bencil olmadan hizmetler yapmıştır. Fakat yine de bu mollalar çirkin bir şekilde kendisinden bahsediyorlar. Ve bu çirkin şükürsüzlük artık çoğalmaktadır. Siyasi cemaatlerde ve ülkenin cemaati dahi apaçıktır. Onun için bugünkü ile alakalı olarak kendi ülkemiz Pakistan için de dua edelim. Allah-u Teala bunu ilerlemekte olduğu mahvolmak noktasından da korusun, alıkoysun. Ona doğru hızlı bir şekilde yaklaşmaktadır ülkemiz. Mahvolmaya doğru Allah-u Teala ondan kendisini alıkoysun. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر